Dzisiaj rozmowa z Sebastianem Cholewą, który zajmuje się produkcją piwa i opowiada o specyfice miejscowego browarnictwa. Rozmowa się odbywa w browarze Ustroń. Witam Cię serdecznie, Sebastianie. Cześć. Chciałem się Cię zapytać przede wszystkim, jak się rozpoczęła Twoja przygoda z browarem? Patryk, Ty od razu tak z grubej rury, ale chodzi Ci o stricte o browar Ustroń, czy chodzi Ci o przygodę z piwowarstwem? Z piwowarstwem. Bardziej chodzi właśnie z przygodę swoją. Z piwowarstwem to był zupełny przypadek, bo jeżdżąc gdzieś po Polsce, po Europie, zawsze starałem się pić i jeść rzeczy, które są gdzieś w danym regionie regionalne. A moja małżonka w pewnym momencie zapytała, dlaczego nie bierzesz kapsli z tego, co tam wypiłeś? Ja mówię, nie wiem. Wziąłem kapsel do kieszeni, przywiozłem do domu i on był taki jedyny, samotny. I zacząłem przypinać kapsle po prostu dlatego, że są kolorowe, że coś się wydarzyło na nich, coś się dzieje, czy to jest żywiec, czy tyskie, czy żubr, bo od tego się zaczynała ta przygoda z kapslami. I potem zacząłem się zastanawiać, dlaczego te piwa mają różne smaki. Zacząłem czytać, zacząłem się interesować, trafiłem do grupy piwowarzy domowi Tustela, czyli piwowarzy Śląska Cieszyńskiego i naraz ta pasja stała się moim zawodem, prawda? I nie wyobrażam sobie już teraz pracować z czymś innym niż z piwem, tudzież w dalszej części naszej rozmowy pewnie okaże się, że ogólnie z alkoholami. Ale jednak piwo to jest to co jest głównym źródłem mojej pasji. No, czyli widać, jednym słowem, Ty jest samoukiem w tym wszystkim. Nie do końca. Nie do końca, ponieważ trzeba czerpać od kogoś doświadczonego swoje wzorce, prawda? Ja akurat trafiłem na Dorotę Chrapek i całe towarzystwo piwowaru Śląska Cieszyńskiego i oni zaczęli mnie wprowadzać, zaczęli pokazywać. Do dnia dzisiejszego, jeśli coś potrzeba, wykonujesz telefon i oni ci zawsze pomogą. Nie? Ale no, jak to mówi jeden z moich kolegów, jak nie masz czasu, to nie waż piwa. Bo zawsze coś się z nim stanie. To jest więcej niż pewne. Więc w chwili obecnej nie ważę piwa w domu. Przeszedłem na zawodowstwo. W browarze też nie ważę. W browarze jestem raczej od opowiadania o piwie. W browarze jestem od sprzedaży piwa. A od ważenia piwa jest nasz piwowar Adrian Sikora razem z bratem Jackiem. W ten sposób. No, to jak już powiedziałeś, powiedz mi, jakie są w ogóle etapy ważenia piwa, bo to też jest ciekawostka, że nie każdy wie, jak to wygląda na zapleczu, jak to się tworzy takie piwo. Pytasz już konkretnie o zawodowstwo, czyli jak wygląda praca w browarze, czy wolisz jak w domu? Nie, w ogóle, powiedzmy na początku w domu, a potem jednak jako zawodowstwo. Żeby to nie jest trudniejsze ważenie piwa w domu niż w browarze. To są po prostu tylko większe garnki, prawda? I to nie jest jakiś tam wielki problem. Znaczy jest problem przerzucić się z kuchni domowej na browar, ale technologicznie jest wszystko to samo, czyli potrzeba słód. W 90% jest to słód jęczmienny, dlatego że ma łuskę i przy filtracji lepiej się to filtruje. Potrzebna jest woda, potrzebne są drożdże i teoretycznie potrzebny jest chmiel. To jest teoria, ponieważ piwa bez chmielu dalej będą piwami. Nie? Więc tutaj trzeba nasypać, powiedzmy, tego słodu, zalać wodą, utrzymać w temperaturze 65 stopni przez, powiedzmy, godzinę, przefiltrować. Wtedy już są cukry wypłukane, schładzamy, dodajemy drożdże, brzeczka piwna sobie fermentuje. Jak przefermentuje, już możemy mówić o piwie. W największym skrócie. Najszybsze piwa mogą się zrobić koło tygodnia. Najdłużej robione piwa nawet kilka lat. To jakie było najciekawsze piwo, które Twoim zdaniem było z jednej strony najtrudniejsze, a z drugiej strony najciekawsze? Ja nie wiem, czy Twoi widzowie będą tym zainteresowani akurat, ponieważ ja jestem twórczą osobą, tak się uważam w każdym razie. I najciekawsze były dwa piwa, które ja uważyłem w domu.
obydwa były u mnie w domu uważone, fermentowały u kogo innego, ale to było piwo grodziskie, jedyny polski styl piwa. Piwo jest lekkie, wędzone, mocno gazowane, nazywane polskim szampanem. Jest to piwo jasne, pszeniczne. A ja to zrobiłem w wersji czarnej i żeby nie dostało dodatkowych posmaków, jakichś tam czekoladowych czy coś, czyli nie był użyty słód palony, ale był użyty atrament z ośmiornicy. I to było bardzo ciekawe, ponieważ nikt inny tego wcześniej nie zrobił. Myśmy to zrobili na potrzeby festiwalu piwowarów domowych i wyszło to według mnie genialnie. Smakowało jak piwo jasne pszeniczne, wyglądało jak czarne. Drugie ciekawe piwo to było piwo barszcz czerwony. Na ten sam festiwal to było zrobione, to było mega ciekawe piwo, mega dziwnie stworzone, ponieważ bazą było normalne piwo jęczmienne, ale w procesie gotowania zostały dodane buraki. Potem to zostało zakwaszone bakterią Lactobacillusa, żeby to było kwaśne, żeby ta kwaśność z tych bakterii udawała, powiedzmy, octowość w barszczu. Zostało to posolone, zostało to popieprzone, zostały dodane przyprawy, wszystkie, które się używa do barszczu, czyli liść laurowy, co tam jeszcze było. Ogólnie wszystkie te przyprawy przefermentowane i to był barszcz, który smakował jak barszcz, a miał 4,5% alkoholu i był podawany z pianą. Ciekawe? Dla mnie jak najbardziej. To ja się tak zapytam, to jak to powiązałeś swoją pracę z browarem Ustroń? Gdzie był ten element styku? Ten element styku był taki, że browar Ustroń przeszedł pewien rebranding. Z browaru Wrzos, czyli z browaru stricte restauracyjnego, chciał wyjść do ludzi. A więc została zmieniona nazwa na browar Ustroń, została firma wydzielona, czyli powstała druga firma i potrzebowała kogoś takiego jak ja, kto potrafi opowiadać o piwie, potrafi ludziom pokazać, skąd się to wzięło, dlaczego się to wzięło. Zresztą widzisz po mojej koszulce, że jestem mocno związany z regionem, czyli Parzenice są. W Parzenicach logo browaru Ustroń, żeby to było coś mocno regionalnego. I myślę, że udaje mi się to zrobić, udaje mi się promować ten browar Ustroń w regionie. Zresztą widać to po odbiorze, że w coraz więcej miejscach możecie ty czy twoi widzowie kupić to piwo. Staramy się, żeby było jak najwięcej, aczkolwiek jesteśmy tylko browarem restauracyjnym. Mimo wszystko problemy lokalizacyjne nie są z gumy. Więc staramy się coś od siebie jeszcze dodać. Mało tego, to nie jest w chwili obecnej, to nie jest tylko browar, ale i destylarnia. Dlatego też za twoimi plecami widzicie destylaty, czy robimy w butelkach półlitrowych, czy w butelkach 0,2, a nawet taką ciekawostkę pokażę. Whisky ustrońska. Pierwsza whisky ustrońska. Zostało nam niewiele butelek na chwilę obecną, ale już we wrześniu jest rozlanie kolejnej beczki dębowej z whisky i tym razem będzie whisky, która będzie na słodzie wędzonym torfem. To jest takie bardzo charakterystyczne coś, czym się różni od zwykłej whisky, ponieważ będzie miała posmaki spalonego bakelitu, podkładów kolejowych, kabli spalonych. Lubisz takie posmaki? No, Przyjdź we wrześniu, spróbujesz. Powąchasz i powiesz, czy faktycznie to tak czuć. Okej. Zapytam się, to ile macie w ogóle rodzajów piw? Jak dobrze mówię? Tak. Styli. Okay. Bo rodzaj, wiesz, to jest męski czy żeński. Okay. Ale na chwilę obecną mamy 8 stałych. Właściwie 9, bo 8 alkoholowych, 1 bezalkoholowe. I do tego dochodzą nam piwa. Albo sezonowe, jak
nie tą butelkę wziąłem, jak Summer Ale, czyli sama nazwa zobowiązuje, że jest to na lato. Mamy na wiosnę Majboka, czyli koźlaka majowego. Na zimę mamy Winter Stouta, to jest stout z przyprawami właśnie korzennymi, który świetnie nadaje się na piwo grzane. Smakuje jak piernik w płynie, więc śmiało przyjdź, spróbuj jak będzie. No i na jesień będzie nasza nowość stout ze śliwką. W jakiej postaci śliwka? Jeszcze nie wiemy, czy to będzie tylko śliwka suszona, czy to będzie z sokiem śliwkowym, czy to będzie śliwka wędzona. Dajcie nam czas, musimy to dopracować, tę recepturę. Nie wiemy jeszcze, ale już są plany, że będzie to stout ze śliwkami. Jaki macie roczny, na przykład ile produkujecie rocznie tych styli piw w ciągu roku? Wiesz co, no, ogranicza nas tylko wyobraźnia tak naprawdę. Od czasu do czasu w naszej karczmie tutaj, w karczmie Wrzos, tudzież w paru zaprzyjaźnionych multitapach wrzucamy pojedyncze kegi, jeśli próbujemy jakieś coś fajnego stworzyć. Ostatnio na święto, jak się nazywa, Równonoc? Święto Kupały? Tak. Zrobiliśmy piwo z ziołami. Z ziołami, które wszystkie pochodzą, można pozbierać na terenie Księstwa Cieszyńskiego. I to było tylko w kegach. Tych keg wypuściliśmy 5. Zobaczyliśmy, odbiór jest bardzo dobry, więc być może kiedyś zrobimy to w butelkach na szerszą skalę. Więc tutaj mnie pytasz, ile tych styli jesteśmy w stanie dużo zrobić. Ale trzeba patrzeć przez pryzmat tego, że moje hobby, czyli piwo, trzeba przeliczyć teraz na zawodowstwo. Nie wszystko, co ja lubię, co może być w niewielkiej ilości, sprzedaje się na zewnątrz, nie? Więc Patryk, tutaj jest ten problem, że ja bym chciał, ale czy to ludzie będą chcieli? Mamy takie fajne piwo, powiem Ci, mam go tutaj też zaprezentowane, Rauchbock. Piwo wędzone, koźlak wędzony. I tak, według wszelakich styli to piwo nie jest stylowe, nie łapałoby się nigdzie do żadnego konkursu, nigdy nie wygra żadnego medalu, ale się nam sprzedaje genialnie. Więc po co robić kopię, jak możemy coś innego zrobić, nie? Tu jest delikatna wędzonka. Nasz pomysł na to piwo nie był taki, bo sam pomysł Rauchbocka pochodzi z Bawarii. Tam piją, one są bursztynowe, one pachną oscypkiem, chyba że jest wędzone bukiem, no to wtedy kiełbasą jakąś. Pięknie to wszystko pachnie. A nasz pomysł na to, że to nie ma być stricte wędzone piwo, tak żeby pachniało wędzoną, tylko bardziej jak belgijskie praliny z gorzkiej czekolady. To jest piwo ciemne, jest mocno czekoladowe, jest słodkie, a wędzonka ma udawać suszone owoce, które są w tej pralinie. No niestety nie dodajemy aromatów do swoich piw, więc nie zrobimy tam, nie dodamy czegoś tak, co jest charakterystyczne, żeby to było suszone, nie? Więc dodaliśmy słód wędzony, żeby to imitowało, żeby przypominało. I to robi nam sprzedaż, nie? Jak my mówimy, że to piwo jest czekoladowe z delikatnym muśnięciem wędzonki, to mówią wow, to my to chcemy kupić. To jest jedno z lepiej sprzedających się naszych piw. Jeszcze 10 lat temu w Polsce nikt by teoretycznie nie kupił piwa wędzonego. Bo kto to będzie pił, nie? Kurczę, wyprzedziłeś moje pytanie, ale to nic nie szkodzi. Zadam kolejne pytanie. Czy wasze produkty mają jakieś tytuły zdobyte? Czy to w Polsce, czy na świecie? Jak to wygląda? Piwo nie, chociaż staramy się, posyłamy na konkursy, ale nasze piwa nie trzymają się styli. Mamy 2 piwa, które teoretycznie według mnie są bardzo stylowe. To jest Lager wiedeński. To jest bardzo stylowe piwo. Jeszcze nie zdobyło medalu, ale dajmy mu czas. I drugie piwo, ja tak muszę się odwrócić, bo nie wszystko tutaj mamy na półce. Jest to pszeniczne. Pszeniczne też jest naszym takim piwem, które się bardzo dobrze sprzedaje. Jest mocno bananowe. Troszkę za mało według stylu ma goździka, ale jest to robione na drożdżach, które my sprowadzamy z Bawarii.
Tak w Bawarii to piwo smakuje. Oczywiście w Polsce poszukują sędziowie balansu między tym goździkiem a bananem. Nasze jest za bardzo bananowe, dlatego też nie ma nagród, ale uważam, że te dwa piwa to są nasze jedne z najlepszych piw, które robimy. Są najbardziej stylowe, jeśli pytasz, bo osobiście preferencje to ja mam inne, nie? Ja kocham wędzonkę, więc to jest to. Każdy ma swoje preferencje, więc Tak. tu akurat nie A będę... pytaje się o medale, nie? Ale za to destylarnia zdobywa tych medali ogrom. Naprawdę zdobywa ich ogrom. Na samym zeszłym roku na Warsaw Spirit Competition, to są takie mistrzostwa Polski nieoficjalne destylatów, przywieźliśmy 8 złotych medali, z czego nasza Śliwowica, zresztą tutaj jest oznaczona medalami, zdobyła podwójne złoto za najlepszą śliwowicę w Polsce. Nie? I to jest takie coś wow, że wiesz, my gdzieś tam posyłamy te nasze produkty na konkursy, a nas przychodzi, wow, zrobiliście coś najlepszego w Polsce, nie? Wiesz, jaka to jest duma i satysfakcja? Nasz gorzelnik Wit, nie? Naprawdę zrobił tutaj kapitalną robotę, nie? I teraz taką, powiem wam, ciekawostkę, muszę trochę zejść z planu, ale tutaj mamy chmielówkę. To jest destylat z piwa. Destylaty ogólnie są przeźroczyste, jak wychodzą z destylarni. Ale tutaj w procesie leżakowania dodaliśmy chmiel. Chmiel, jak zapewne wszyscy wiedzą, a jeśli nie wiedzą, to się dowiedzą, jest rośliną. Roślina ma chlorofil w sobie i dlatego ten nie wiem, czy to dobrze widać, będzie widać w kamerze, ale zapraszamy do nas, do sklepu firmowego. Ten destylat jest zielony. I bardzo jest fajny podczas degustacji, bo przy nabieraniu tego destylatu do ust najpierw jest goryczka, dość mocna, a potem przechodzi ta słodycz tego destylatu. I ten destylat, nie dość, że zdobył złoto w Polsce, to jakiś miesiąc temu, może półtorej, przyszedł mail do Wita, że gratulują za drugi najlepszy destylat z ziołami w Europie. Przyszedł gdzieś z Madrytu czy gdzieś. Myśmy tam nie posyłali. Ktoś u nas kupił, posłał, albo to był jeden z sędziów, albo nie wiem, ale przyszło i mamy. Czyli jest się z czym chwalić w tym momencie. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że jest się czym chwalić. My się lubimy chwalić, my to kochamy. Na przebitkach może zamieścimy tam i nasze medale, i naszą gablotę piwnej edukacji, bo tu też chodzi Właśnie, a propos o to. edukacji, to akurat wyprzedziłeś moje kolejne pytanie. Czy zapraszacie wycieczki, żeby sami poeksperymentowali ze stylami piw, czy nie za bardzo? Jak to wygląda? To znaczy my nie zapraszamy, ale sami przyjeżdżają, pytają. Tak, robimy czasem degustację. O edukacji bardziej mi chodzi o to, że ja też również robię zajęcia w szkołach średnich, gastronomicznych i tam przy rozmowie z tą młodzieżą, bo wymóg jest taki, że muszą być pełnoletni, prawda? No bo jakby byli niepełnoletni, to jest takie, wiesz, lizanie loda przez szybę po prostu, nie? I pokazuję, na czym to polega. Oni wszyscy już są po szkoleniach różnych, po praktykach, dorabiają i w większości, jak ja pytam, do czego w danej knajpie leją piwo, to mi mówią do kufla, a opisują szklankę. Nie, kufel musi mieć ucho. W Polsce bardzo rzadko, znaczy na naszym terenie bardzo rzadko może spotkać, że ktoś leje naprawdę do kufla, nie? A oni wszyscy tam opisują. I od tego się zaczęła ta edukacja i teraz nasi klienci, którzy przychodzą, mówią, wow, jaka piękna ściana ze szkłem, nie? Z kuflami. O, mówią z kuflami. Nie? A tam są chyba ze 4 kufle, może 5 na tej takiej ściance, nie? Reszta to są różne inne szkła, pokazane, które szkło jest do jakiego stylu piwa, jak wygląda. Większość z nich ma przybite, że to jest z jakiego browaru to przyjechało. I notabene jednym z ciekawszych szkieł, które uważam, że wyprzedziło nawet Polskę, mam tutaj szkło z czeskiego Cieszyna, z zachodniego Cieszyna,
bo Cieszyn jest jeden. A tak. Z zachodniego Cieszyna z browaru Baraba i to jest słoik. To może to pokażemy na przybitce. Oczywiście, że pokażemy słoik. Polskie browary jeszcze nie robią szkła firmowego słoików, a dlaczego by nie? Czesi już robią i piją ze słoików. Czyli można. Pewnie, że można. Ogranicza nas tylko wyobraźnia. A łączyłeś kiedyś piwo z jakąś potrawą? Czyli piwo jako produkt, który był łączony z całą potrawą? Tak. Oczywiście, że tak. To się wszystko nazywa food pairing i teraz jest tak, że na przykład dania delikatne pije się z delikatnymi piwami. Dania tłuste pije się z mocniejszymi. Wiesz, jak u nas się mówi, że kiełbasa na grillu to tam z jakimś tam pilsem, nie? Czy z lagerem. Kurczak czy ryba to z pszenicą. Ale mamy również nie tylko takie klasyczne style, ale mamy i belgijskiego witbira, który jest z delikatną muśnięciem pomarańczy, skórek z pomarańczy i kolendrą. Genialnie pasuje do sałatek owocowych, powiem Ci. Wiesz, Niemcy, tam co region, co miasto mają swoje piwa. Berliner Weisse to jest piwo kwaśne i słone. Gosse jest kwaśne i słone. Berliner Weisse jest dramatycznie kwaśne. I to wszystko można, wiesz, mieszać. To jest feria smaków, feria barw. Nie wszystko trzeba, w Polsce się mówi, że jak piwo to musi być półlitrowe. Nie. Pije się w małych, na setki się pije, niektórzy piją na 50. Oczywiście na Oktoberfeście się pije na litry, nie? W litrowych, w masach, w kuflach litrowych, czyli w masach. Ale to wtedy się pije, żeby się wprowadzić w stan odurzenia alkoholowego, że tak mądrze powiem, nie? Ale nie zawsze. Piwo można próbować. Można spróbować. My czasem w browarze, jak chcemy poznać jakiś smak piwa, to na przykład pijemy, wiesz, po 25 minut, żeby każdy spróbował, jak to pachnie, jak to smakuje i robimy sobie panel degustacyjny z 8 piw na przykład i porównujemy, nie? I wtedy robimy test w ciemno, co nam nie pasuje, co jest, zgadujemy z jakiego to browaru, ale wiesz, to są takie mega fajne rzeczy. Z jednej strony powiedziałeś o kompozycji, że różnie łączy się te potrawy, a z drugiej strony mieliśmy to też okazję poznać na nosy planszówek, bo też była... Tak, ale tam była stricte degustacja, opowiadaliśmy o różnych piwach, które są u nas robione, bo to chodziło o wyroby browaru Ustroń i destylarni Ustroń, ale jeszcze co Ci miałem powiedzieć, dodaje się piwo do różnych dań. Genialną jadłem kiedyś zupę cebulową na bazie piwa. I co jeszcze ciekawego jadłem? Pizzę jadłem, ciasto było mieszane z piwem. Bo o golonce na piwie to chyba wszyscy słyszeli. Tak. Ale to trzeba wszystko odkrywać. Nie może wszystkiego być za dużo, trzeba dowiedzieć, jakie piwa dobrać, ponieważ chmiel ma goryczkę. Jeśli odparujemy tam ileś tej wody, tego alkoholu, a goryczka zostaje, nie? Żeby to nie było nic za gorzkie. Super są przekąski na bazie piwa, jakieś paluszki, jakieś ciastka. Na bazie półproduktu, czyli drożdży piwowarskich. To jest wow. Ciasteczka z makiem na drożdżach piwowarskich, coś niesamowitego. Ze słodu, z tego młota, które już jest wyczyszczone z tych cukrów, piecze się chleby. To wiesz, to jak to mówią teraz mądrze, zero waste. Nie? Zero odpadu. Wszystko możemy zrobić. Notabene kiedyś w destylarni robiliśmy śliwowice na wędzonych śliwkach i zostały nam te śliwki, które macerowały się w tej śliwowicy 70% i coś trzeba było z nimi zrobić. Nie? Robiliśmy część, trafiło do lodów. Pyszne były, tylko wytrzymywały około 1,5 godziny, 2 i się rozpuszczały. Nie dało się utrzymać cały czas konsystencji lodów. Nie? Jednak ten alkohol tam robił. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc nie potrafiliśmy z tego zrobić dań, więc poszło do dalszej destylacji.
Czyli jednym słowem nic się nie straciło. Nie, absolutnie. Absolutnie. No ja bym chciał się osobiście dowiedzieć, czym jest Unitanka? Unitank. Unitank. Jakby to powiedzieć, jest to wymysł procesu technologicznego, rewolucji przemysłowej, bym tak powiedział. Unitank, czyli wszystko się dzieje w jednym tanku. Czyli dzieje się i fermentacja, i leżakowanie, i teoretycznie mógłby być wyszynk. Czyli wszystko wkładasz do jednego tanku, nie musisz przepompowywać, odrzucać drożdży. Tam on jest taki stożkowy, tam się drożdże osadzają, można je w świecie piwowackim się tam odstrzelić. Zostaje ci czyste piwo, czyli możesz teoretycznie zrobić z niego wyszynk, nie? To jest coś nowoczesnego. Jeśli pójdziesz do browarów historycznych, jak browar Cieszyn, tudzież na przykład bardzo fajnie ma też pokazany nowy browar w Cieszynie, czyli pod Czarnym Kogutem. Jest podłoga przeźroczysta, jest fermentacja w otwartych kadziach. I tam możesz zobaczyć, jak to piwo fermentuje, ale wtedy to piwo trzeba po skończonej fermentacji właśnie oddać do tanka leżakowego, żeby się wyleżakowało. I to jest technologicznie dużo pracy. A Unitank wkładasz raz i dziękuję, zapominasz. Już jest gotowe piwo, nie po jakimś czasie oczywiście. Czyli innym słowem automatyzuje cały proces. Automatyzuje cały proces. Tak, dokładnie. Dobrze ujęte. Staram się. Mamy jeszcze pytanie tego typu, na przykład przypuśćmy, ktoś ze słuchaczy będzie chciał kiedykolwiek stworzyć piwo i pójść w taką drogę jak ty. Co by powinien podjąć? Jakie kroki albo... Jakie kroki? To jest naprawdę tak dużo do opowiadania, że ja bym... Dwie? Po pierwsze, profil piwowarzy Domowitu Stella na Facebooku, a drugi sklep firmowy browaru Ustroń. Przyjdź do mnie, ja już przekieruję, skąd jest, z jakiego miasta, gdzie są jacy piwowarzy. Oczywiście jeśli mówimy o regionie czy o mieście, i oni wszystko potrafią powiedzieć, opowiedzieć. Ciekawostkę Ci też powiem, którą odkryłem nie dalej niż godzinę temu. W Ustroniu w Mrówce jest cała alejka do ważenia piw domowych, do robienia win domowych, do robienia destylatów domowych, jakieś tam zaprawki wędzarnicze. Jeśli ktoś chce, jest Mrówka w Ustroniu, nowo powstała, czyli była Kosta i tam jest cała alejka i nie należy się bać. To się staje coraz bardziej popularne. Nie należy się tego wstydzić, więc na odwrót. Jeśli ktoś robi w domu alkohol, przyjdźcie się zapytać, jak my to robimy, może pomożemy, a może my się czegoś dowiemy. Czyli najlepiej się zapytać pasjonatów w tej dziedzinie. Tak, oczywiście. Ja też nie będę oszukiwał, że to my jesteśmy alfą i omegą. Jest internet, są książki, cały świat, w każdym kraju na świecie to się dzieje. Nie? Ale tak trochę iść na skróty, pytajcie. Każdy piwowar Wam z chęcią opowie o swojej pasji, o swojej pracy. Jeszcze się tak z ciekawości zapytam, jako osoba, która tworzy różne ilustracje, skąd pomysł na te wszystkie ilustracje w poszczególnych piwach? Dobra, pomysł tak, nie wiem skąd się wziął, ale mogę Ci powiedzieć, co przedstawia. Proszę. I tak, nasze piwa przedstawiają zwierzęta, które żyją dziko w naszych tutaj lasach beskidzkich. Przedtem tu była wiewiórka, tutaj jest ryś. W lasach beskidzkich to może zbyt dużo powiedziane, ale żyją dziko na naszych terenach, bo tu jest kaczka. No kaczka nie żyje, prawda, w lesie. Oczywiście od każdej rzeczy, musi być jakieś odstępstwo, prawda? A więc mamy dwa takie. Ja tak sięgnę, czyli na naszym porterze jest niedźwiedź. Piwo jest mocne, jest tęgie, więc to zwierzę nam tu mocno pasuje, ten niedźwiedź. Nie? I na drugim końcu jest piwo bezalkoholowe. I tu mamy osiołka. Też nie żyje dziko na naszych terenach, ale piwo bezalkoholowe też nie jest tworzone specjalnie. Po prostu to jest potrzeba rynku i polskiego prawa. Ale jeszcze Ci powiem taką ciekawostkę, bo widzisz, że rozmawiamy o destylatach, rozmawiamy o piwie, a co by się stało, gdyby to połączyć? A da się? Panie, oczywiście, że się da. Nasze destylaty w większości one przechodzą przez nasze dębowe. Beczki dębowe stworzone w Niemczech przez pana Messerschmitta. Wszyscy będą teraz pamiętać. Mamy ich 10 takich beczek.
ale opróżniamy czy po okowicie, czy po śliwowicy. Jeśli nie robimy kolejnego nalewu, wlewamy tam piwo i mamy portery. Portery leżakowane w beczkach dębowych po śliwowicy i po okowicie. Nie jest tanio, ale nie zależy nam. Na tym nie zrobimy wolumenu. Wolumen robimy na pilsie, na lagerze. To robimy, żeby pokazać właśnie światu, że można zrobić coś ciekawego. Nie? Czyli to jest porter w beczce dębowej po śliwowicy, więc ma posmaki śliwowicy. Nie? Taka ciekawostka. Ktoś chce spróbować? Może przyjść do nas? Może spróbować? Nie powiem, że to jest najlepsze piwo na świecie, chociaż chciałbym, ale jest to jako ciekawostka. No niestety barrel age, bo tak się to nazywa, najlepsze są w beczkach po bourbonie amerykańskim, czyli destylacie, wiesz, z kukurydzy, mocno waniliowe, mocno słodkie, tam wchodzą zupełnie inne posmaki. Nie? Polskie destylaty, czyli ta śliwowica, to jest tylko, jakby ci powiedzieć, wódka ze śliwek. O, czyli ona ma być zupełnie inna niż tamte. Nie? Ale robimy, cieszymy się z tego, sprzedajemy to. Mam pytanie kolejne, bo możemy kupić indywidualnie u Was w browarze, ale też widzę zestawy. Oczywiście, zestawy, żeby tam się już nie odwracać. Mamy takie z napisem pozdrowienia z Ustronia. Obrazków takich, zdjęć jest 8, z tej strony pokazane jest 6 piw. Taki zestaw zawiera 4 butelki 0,3 i 2 butelki półlitrowe. No to jest coś fajnego, czyli nie wiemy co wziąć gdzieś na wyjazd rodzinie, czy jedziemy gdzieś w odwiedziny. Pozdrowienia z Ustronia i wszyscy mówią, wow, to w Ustronie jest browar? Tak, każde szanujące miasto powinno mieć swój browar. No, z tego, co ja zaobserwowałem pod kątem historycznym, to ten browar bodajże istnieje od 10 lat, jak się nie mylę. 11. To mój błąd. Dobra, ale jak to się stało, że akurat w tym miejscu, a nie w innym? To jest dobre pytanie, bo człowiek, który wpadł na ten pomysł, niestety już nie żyje, więc ciężko to skorygować, ale to był człowiek otwarty na różne ciekawe inwestycje i w Czechach, jak wiemy, mocno browary restauracyjne funkcjonowały. W Niemczech mocno funkcjonowały. W Polsce duże koncerny zaorały zupełnie ten świat. Zaczęły powstawać gdzieś tam browary restauracyjne, ale w galeriach handlowych. Czyli wiesz, no coś tam się zaczęło dziać, coś ten. I pan Dębiński wpadł na pomysł, dlaczego ja tego mam też nie zrobić. I to naraz się okazało, to było takie mega odkrywcze. Ludzie byli przyzwyczajeni do piw 11 lat temu za 2,50, a tutaj kosztowały 10, nie? Czyli 4 razy drożej. Teraz Ci powiem taką ciekawostkę, nie? Kupując w promocji w Żabce piwa, powiedzmy, no w Żabce może to nie ma, ale w Biedronce 10 plus 10, to piwo dalej kosztuje 2,50. Po tylu latach, nie? Nasze jest droższe, ale idąc do restauracji, do kawiarni, do pubu, za te piwa koncernowe już też nie płacisz 2,50, tylko 10, 12. U nas piwo na kranie kosztuje w chwili obecnej 18 zł, jeśli się nie mylę. I to już nie jest taki duży dyskomfort. Kiedyś ludzie nie byli przekonani. Browar zaczynał od 3 piw, potem weszło od razu kolejne, czyli były 4 piwa i potem były dokładane. W chwili obecnej my byśmy chcieli jeszcze więcej, bo jest zapotrzebowanie, pytają się. Nawet do zeszłego roku nie mieliśmy IPy, bo pomysł na browar, na style były stricte bawarskie. Ale jak kiedyś się przychodziło do takiego browaru restauracyjnego, to były 3 piwa, jasne, ciemne i pszeniczne. I klienci wymusili, bo pytali, a macie coś takiego jak IPA? I wiesz, no, frontem do klienta. Stworzyliśmy i to jest coś też wow. To jest coś wow. Zrobiliśmy chmielenie na zimno, to takie technologiczne, wiesz, że już do gotowego piwa dokłada się jeszcze chmielu na 24 godziny, na 48, wyciąga się te wszystkie aromaty takie i idzie do butelek czy do kegów i to jest takie mocno aromatyczne piwo.
Znaczy bardzo technologiczne, możliwe, że widzowie nie skojarzą, ale ile osób pracuje w takim browarze? Jakbyś mógł powiedzieć. Zależy w jakim? U nas. Tak. Ja ci powiem, ile pracuje w browarze Ustroń. Jest nas 5 tylko. Tylko? Tak. Jest piwowar z pomocnikiem, ja jestem tutaj od takiej sprzedaży, od gadania, Arek jako nasz szef sklepu i Wid jako gorzelnik, który się zajmuje papierologią. I zdobywa się tak świetne tytuły w międzyczasie. I zdobywa, no to przez przypadek, no to wiesz, siedzi przy komputerze, to pewnie sam se tam wypisuje. No. nie, przychodzą, tak. To taki żarcik sytuacyjny. Ale oczywiście, no, jasne. Na koniec przede wszystkim ja zapraszam wszystkich do browaru Ustroń. Browar Ustroń. Tak, Ustroń, tak. Żeby posmakować tych różnych specyfików, które tutaj nam dzisiaj Sebastian pokazywał. Jak i tych słabszych, jak i tych mocniejszych, które są za mną, albo przede mną. Oczywiście, Zależność... pytajcie. Ja tak się zwrócę teraz do twoich widzów, nie? Wchodząc do nas do sklepu, pytajcie się, jeśli macie jakieś pytania, pytajcie się, czy będzie Arek, czy będę ja. Jeśli nie będziemy znali jakiejś odpowiedzi, zapytamy się Wita o destylaty, zapytamy się Adriana o piwo. Oni z tym pracują cały czas, więc my nie wszystko też wiemy, ale jesteśmy tu po to, żeby wam pomóc, żeby wam pokazać ten cały świat alkoholi. Zresztą, że tak jeszcze pojadę z promocją naszego sklepu. Mamy produkty, które są produkowane w Ustroniu. Poprzez kombucze, poprzez produkty z Laserwoodu. W Ustroniu mamy też troszeczkę miodów z ustrońskiej pasieki. Mamy kawę z Veneto. Mamy herbatę z Plum Tea od Przemka Śliwki. Coś, co się nie robi w Ustroniu, staramy się ściągnąć z jak najbliższej okolicy. Na przykład wydawnictwo też tu macie. To znaczy nie my mamy, ale mamy też wydawnictwa, tak, ustrońskie, zapomniałem. Oczywiście, że mamy i słownik gwarowy Śląska Cieszyńskiego i historię Ustronia widokówką pisaną. Co tam jeszcze mamy? Korzeniami wrosłem w ziemię, staramy się mieć kalendarze ustrońskie. Tak, mamy również wina ze szlaku, win Księstwa Cieszyńskiego. To jest ewenement na skalę całego księstwa, ponieważ u nas można kupić wszystkie wina, które są tworzone w Księstwie Cieszyńskim. Właśnie o to chciałem dopytać Ciebie. Tak. Jakie to są smaki, jakie rodzaje tu macie w sprzedaży? Ja jestem od piwa, Wid jest od destylatów, wina są winami. Oczywiście, że mogę tam pojechać troszeczkę autopromocją, bo mamy trzy winnice. Mamy Kępę Wiślicką, mamy winnicę Bruntelesa, mamy winnicę Smuga z Gołkowic, więc sama winnica jest, to znaczy firma jest zgłoszona w Gołkowicach, ale wina mają obsadzone w Kaczycach, więc to jest Księstwo Cieszyńskie, ale tutaj mamy szampany robione, wina musujące robione metodą szampańską. Więc to jest coś, czego chyba w Polsce żadna winnica nie robi. No, ja nie spotkałem, ale może się mylę. Ja jestem, mówię, ze świata piwa, nie ze świata wina, ale to są zupełnie inne rzeczy. Przyjdźcie, zobaczycie, jak to u nas wygląda i wiecie, no przyjdźcie, wydajcie pieniążki u nas. Oczywiście, ja też zapraszam serdecznie do browaru Ustroń. I szczególnie że zapraszam na rozmowę na pewno z Sebastianem i też z całym personelem, który wspomniałeś. Tak. Oni mają większą wiedzę niż ja. Każdy u nas jest od czegoś innego, więc każdy ma inną wiedzę specjalistyczną. Otóż i to. No i na tym serdecznie dziękuję Tobie za tą świetną rozmowę. Dziękuję Ci również i oglądajcie, przychodźcie. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dziękuję.